ラペ、ラペ、ラペ。ラペはマニスカマーレでしニスカた。ーリ。美味しいですよ、本当に。それからこれ、ライチマンギシ。マンギシ。マンギシ。 Halo guys, Halo guys. hari ini kita berjumpa dengan teman-teman dari Jepang. Di mana saya akan perkenalkan teman-teman saya. Yang ini Harada. Hanata, Harada. yang di belakang saya Rido. Rido Teman-teman saya ini mau belajar bahasa Indonesia. Hanada-san. インドネシアのことは何が一番好きですか？インドネシアのことは、やっぱ暖かい人が暖かいですか？ハートが暖かい、気温も暖かい、ハートも暖かい。そうですか。楽しいですか？楽しいですよ。はい、よかった。ほんとね、いろいろ見させてもらって楽しいです。そうね。今ね、挨拶してくださいね。そうね。今もう日本語で OK？ 日本語で OK よ。日本語ね。今も僕ら、さっきの町なんだっけ？ピンガル。さっきの町ですか？プンティギからプキティギ。プキティンギ。そう、プキティンギからソロに行ってます。ほんで、もう結構楽しいドライビングを過ごしていて。Oke teman-teman, jadi tadi kita jemput mereka di bandara dan kita bawa jalan-jalan ke Lembah Anai, Bukit Tinggi. Kita masuk ke Lubang Jepang. Lubang Jepang. It was very interesting. Kita putar-putar Sumatera Barat. Nah, mudah-mudahan teman saya ini betah dan senang berada di Indonesia. Dan mereka sering-sering bermain di Indonesia. ここに後ろが混んでる。そして料理をできるフラン君。運転もする料理もするファン君。フィルマン君。ごめん。フィルマン君。フィルマン君にリド君です。リド君は何？はじめまして、私の名前はリードと申します。はい。これは私の友達は日本人に遊びに行きます。インドネシア。はい、私は原田です。インドネシアに遊びに来ました。今、農業を勉強しています。アグリカルチャー。インドネシアは原田さんのため何ですか？楽しいですか？インドネシアはまずもう人が楽しいね。魅力も面白いし、なんか全然まず雰囲気が違うですね。いろんな果物ありますね。甘いものが甘いもの、ほんと。ラペ、ラペ、ラペ。ラペはマニスカーレでした。美味しいですよ、本当に。それからこれ、ライチマンギシ。僕はそのまま食べました。とても苦いです。あと、これは罠でしたね。それでいいや。ネタがこれはもう見てる向こうでこの2人が。はい。おお。ありがとう。今ね、ソロに向かってます。もう下りもうしてるから。私まではお願いします。電話